الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي جعل لكل شيء بداية ونهاية. جعل للدنيا وللحياة فيها نهاية. فكل شيء عنده بمقدار. وكل شيء هالك إلا وجهه. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلى الله عليه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. وعلى أصحابه المجاهدين الكرام. وعلى من تمسك بدينه وهديه إلى يوم الدين. عباد الله، فاتقوا الله تعالى وتمسكوا بتعاليم الكتاب والسنة، واعلموا علم اليقين بأن الساعة آتية لا ريب فيها، وبها تنتهي هذه الحياة الدنيا الأولى، وتبدأ الحياة الآخرة الباقية. ولله تعالى في قيام الساعة أسرار وحكم، فمن حكمها حكمتان. الأولى إبطال زعم الكفار بأنها لا تقوم، والثانية رد المظالم إلى أهلها. عباد الله، فمن أصول عقيدة أهل السنة والجماعة الاعتقاد الجازم والتصديق الكامل بيوم القيامة، والإيمان بكل ما أخبر به الله تبارك وتعالى في كتابه، وأخبر به رسوله صلى الله عليه وسلم مما يكون بعد الموت من بعث وحساب وثواب وعقاب، وحتى يدخل أهل الجنة الجنة وأهل النار النار. يقول ربنا جل وعلا: وهم بالآخرة هم يوقنون. وهم، أي أهل السنة والجماعة، يؤمنون بأن وقت قيام الساعة علمه عند الله تعالى، فأمر وقوعها أو وقعتها من الغيبيات التي لا يعلمها أحد إلا هو سبحانه وتعالى. ومن زعم علم ذلك من العباد فهو كافر إجماعا. عباد الله، فإذا كان الله قد أخفى وقت وقوع الساعة عن عباده، فإنه تعالى قد جعل لها أمارات وعلامات وأشراطا تدل على قرب وقوعها، والإيمان بتلك الأمارات الصحيحة دراية تدخل في الإيمان باليوم الآخرة، وهو ركن من أركان الإيمان. وهي أي العلامات قسمان، صغرى وكبرى. عباد الله، فعلامات الساعة الصغرى هي التي تتقدم قيام الساعة بأزمان متفاوتة وأزمان متطاولة، وقد يظهر بعضها مصاحبا للأشراط الكبرى، وهي كثيرة جدا، نختصر بذكر بعضها. أي أولاها بعثة النبي محمد صلى الله عليه وسلم وختم الرسالة والنبوة به، وفتح بيت المقدس، ظهور الفتن بعد وفاة النبي صلى الله عليه وسلم من ظهور الفرق الهدامة من الخوارج والصبائية. ورابعها اتباع سنن الأمم الماضية من اليهود والنصارى، خروج الدجالين وأدعياء النبوة، كثرة الكذب على الله وفي المعاملات، رفع العلم والتماسه عند الأصاغر، وذهاب الصالحين وقلة المحسنين، وغربة الإسلام منها، كثرة القتل والموت الفجأة، والحروب الأهلية، انتشار الزنا والدعاية إليها، ظهور المعازف والمغنيات والخمر والربا، تضييع الأمانة وإسنادها إلى غير أهلها، ومنها زعامة الأراذل من الناس، ومنها تقارب الزمان وقلة البركة في الأوقات، فمنها كثرة الظلم والجفوة، فمنها كثرة النساء وخروجهن كاسيات عاريات، فمنها ظهور الشرك وحتى تعبد الأوثان، فمنها فتح روما، وغير هذه من علامات الساعة الصغرى الثابتة في الأحاديث النبوية الصحيحة الكريمة. Jiyaaɓe Allah, ɓaawo yettugol Allah subhanahu wa ta'ala e du'anagol annabi meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, eɗen jarna Allah waɗanɗo kala huunde fuɗɗoode e lannoode, alaa ko alaa fuɗɗoode, alaa ko alaa lannoode, sinaa kanko Allah. Kanko Allah tabaaraka wa ta'ala, o alaa fuɗɗoode, o alaa lannoode. E ko ɗum woni, huwa al-awwalu bila ibtida'in, wa huwa al-akhiru bila intiha. Kanko Allah subhanahu wa ta'ala, kanko woni attiiɗo mo alaa fuɗɗoode. Al-awwalu bila ibtida, wal akhiru bila intiha. Kanko Allah alaa ɲande o fuɗɗii, alaa ɲande kadi wi'etee ko haa ɗon o woni Allah. Amma piiji hedditiiɗi ɗin fow e majji, o waɗanii ɗi fuɗɗoode, o waɗanii ɗi lannoode. Ko ɗum waɗi karamokooɓe hittindiri nden toɓɓere ɗon wallifagol defte, e hino yewta en fii lannugol ko ko waɗaa, ko ko tagaa, ko wi'etee nihayatul kawn. E ɗum non lannugol ɗan ɗon ngurndan aduna, Qur'aana tabintinii ɗum, sunna on tabintinii ɗum, haqqil hisuki kin tabintinii ɗum, hay gannde heeferɓe ɓen tabintinii ɗum. Jannguɓe science ɓen no anndi toɓɓere wi'etee nden Armageddon ka science. Armageddon ɓe ina ɗum la fin de toute chose. Kala ko ari ka hoore leydi ɗoo ɲande goo lannay. Hino woodi piiji lannirayɗi fettugol, no woodi lannirayɗi sumugol, no woodi lannirayɗi ɗayɗugol. Ko ɗum wi'etee Armageddon. E ɗum ɗoo ka gannde heeferɓe, ɓe gomɗinaa Allah tabaaraka wa ta'ala, ɓe gomɗinaa Alqur'aan. Ɓen anndi wano Américain jo gooto winndoowo, tourna kadi filmuuji no wi'ee Bruce Willis. Himo waɗi deftere njannde, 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 himo inni nde Al Ajaib, The Exclamations. E nden deftere ɗon, himo wi'i wonde no jeyaa e ko ŋalɗini mo, piiji ɗin fow lannay. Jooni non, si fow lannii, lanninoowo on ko honɗum lannata mo? E sakkitorde nden woni honɗum? Alaa ko lannata on lannoowo ɗon. Ko ɗum woni Allah, huwa al akhiru bila intiha. Allah ko sakkitiiɗo mo alaa lannoode. O waɗani ɗan ɗon ngurndan darorde, ɗan dogude haa ɲande goo ɗan daroto. O waɗani aduna on kadi, e ko ila ajal, ko haa e lajal, ɲande goo haray aduna on iwi. Eɗen seeditoo reweteeɗo woo alaa e dow hanndude e reweede, sinaa kanko Allah tabaaraka wa ta'ala, piiji ɗin fow ka makko ko eɓɓaa ɗum. Eɗen seeditoo wonde Muhammadu ko nulaaɗo Allah e dow goonga, o yottinii diina kan. Kala fuɗɗituɗo diina ɓaawo yottingol makko, o aaƴike fenaande, o aaƴike sincaa ɗum, o majji, o alanaa ɗum joddi sinaa yiite. Kala ko sincaa ka diina, kala ko sincaa fuɗɗitaa ka diina, joom mum alaa baraaji, o daɗataa kadi lette. Eno jeyaa e ko bidiyaaji ɗin hulɓinori, wonaa wi'ugol tun a alaa baraaji, bal ko a nanngeteeɗo kadi. Eɗen anndi aayeeje ɗen ka suurat Aali Imraan, Allah tabaaraka wa ta'ala wi'i, "Yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Fa amma alladhina byaddat wujuhuhum fa fi rahmatillahi hum fiha khalidun. Wa amma alladhina swaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum fadhuqul adhab." Ibnu Abbas, kanko woni hibrul umma on, boobo jibinaa Nelaaɗo, neldaa boobo on, ɓe toɓɓi mo, ɓe inni mo. Ɓe du'anii mo kadi, ɓe maaki yo Allah faamin mo diina kan, anndina mo firo Qur'aana. Kanko firi ɗee aayeeje, o wi'i, ɓaawo aayeeje ɗen jippike ñande geece rawnoyta e ñande geece ɓawlata, sahaabaaɓe aarabeeɓe heyɓe ɓen ka diina, ɓe faalaa mokagol sahaabaaɓe ɓaleeɓe ɓen. Ɓe wi'i, "Onon kan, Allah yewti fii naatugol yimɓe yiitetaako ɓe ɓaleeɓe. Onon non on tagaama kon ɓaleeɓe. Ko honno daɗiroyton?" Ibnu Abbas maaki, "Wallahi, laysa zaka ma'na qawlullah." Wonaa ɗum woni ko Allah wi'i ɗoo. Ko Allah wi'i ɗoo, ɓe geece mum rawnoyta ɓen, hum ahlu sunnati wal asar. Amma ɓe geece mum niɓɓitoyta ɓawla ɗen, fa hum ahlul bida'i wal hawa. Yimɓe beleeɗe, yimɓe rewirooɓe Allah ko sincaa kon, ɓe aroya ñande darngal, hara geece maɓɓe ɗen no niɓɓiti. Haray ko ko wi'etee bid'a, ko huunde nde julɓe ɓen haani woɗɗitaade. Sabu honɗum? Perdinay dewal ngal, faway kadi on tigi nanngeede. Hadiseeje ko ari kon e fii muuɗum limetaake. Defte ko wallifaa kon fii rentingol mofte ɗen e bid'a, hiɗe fawi e guluuji tati deftere. No woodi karamokooɓe dewtindirɓe defte, wano Sheikhul Islam Ibnu Taymiya, allafa fi mawdu'il bida'i aksar min 50 kutuban. Kanko mo mari defte ko ɓuri 50 yaltuɗe e ɗen ɗe yi'aaka. En ndaari wano Imaamu Shatibi, de saahibu Al-I'tisam, kanko mo mari defte ko fawi e 10 ko wallifi fii rentingol mofte ɗen e bid'a. Si en ndaari ka meɗen Fuuta Jaloo ɗoo, Ceerno Samba Mombeya, e ɓe maaki ko wi'etee bid'a, ɓe maaki ko kullu qurbatin taqarraba biha al-abdu ila Allahi wa laysa lahu dalil fihi min al-masdarayni. Ko wi'etee bid'a, ko ko goɗɗo ɓattori Allah, tawi o alaa dalil muuɗum ka ɓulirɗe ɗiɗi. Ɓulirɗe shari'a on ɗen ɗiɗi, ko qala Allahu wa qala Rasul. En ndaari Ceerno Ishaaqa Doŋol, ɓe wallifi deftere, ɓe maaki nden deftere ɗon, ko halaaku ahlil hawa, ko halkaare yimɓe beleeɗe ɓen. En ndaari Ceerno Ibrahima Ndaama, ɓe wallifi wonde ɓe wi'i nde rentinee Fuuta e sincaaɗi. Sifa ɗii ɗon piiji fof ko tindini ko wonde hari ɓen faalanooka ɗii bidiyaaji wonaaɗi e dow muuɗum hannde. Yo Allah tabaaraka wa taala ittu en e majji, o itta yimɓe meɗen e majji. Jiyaaɓe Allah, o wi'i, hulee Allah, jogitoɗon ko diina mon kan janni on kon, immorde e Qur'aana e Sunna. Yo ɗum ɗoo yonu en. O wi'i, annden wonde ganndal yananeede wonde darngal ngal ko arayngal, sikke woo alaa ko bee ngal ara. O wi'i, ko sabu daragol darngal ngal ngurndan ɗan lannirta. Ñande darngal darii, haray fii ngurndan lanni. O wi'i, ko sabu darngal ngal, ɗan ɗon ngurndan aduna ɗan lannirta, ngurndan luttay ɗan ɗan fuɗɗoo. Bi maana, ngurndan ɗan no ka hoore leydi ɗoo haa ñande darngal darii. Ɗama ngurndan habbii ɗan en to, ɗan ɗon kadi no freeni, darii haa ɗan ɗoo lanna. Ka ɗan ɗon ngurndan lanni woo, haray wonii bidaaya alhayatul baqiya, ngurndan heddotooɗan ɗan. Idan fa innaha la tataharrak ma dama hadhihi tataharraku. Ɗan ton dillataa, fannii ɗan ɗoo no dillude. Ko ñande ɗan ɗon ngurndan aduna lanni woo, ngurndan aduna ɗan kadi mimminoo. Walidhalika yujma'u nnas fil barzakh ila qiyami sa'a. Ko ɗum waɗi yimɓe ɓen dillintaake, kala mayɗo ɗoo, himo maroyeede ka barzakh, o feƴƴataa ɗon. Ka barzakh, o woni wonde ngurndan hakkundejan ɗan. Ko ɗon o wonata haa ñande darngal darii. Si darngal ngal darike, haray ɗan ɗon ngurndan aduna ɗan ñifi. On tuma non ɗama gaɗa to fuɗɗitoyoo. Joomiraaɓe gannde ɗen wi'i, no jeyaa e ko anndirten fii darngal no mawni, Ndaaree no Alla jammiri ngal non ka Qur'aana. Ta'addudu asma'i sa'a tadullu ala azamati sha'niha wa ahwaliha. Ɗuuɗugol ko darngal ngal jammitaa kon ka Qur'aana e ka Sunna, ɗun no tindini mawnugol fiyaake e kulaleeji darngal. Wonde Alla no wi'a ngal ko ngal zalzala, wonde o wi'a ko ngal haaqa, wonde ko o inna ngal ko ngal waaqi'a, wonde ko o wi'a ngal kadi ko ngal alqiyaama, wonde o wi'a ngal ko ngal saa'a, le temps, le temps. Eey, ɓe inna wonde as-saa'atu, c'est le temps, ko ɗon innde montor on ƴetta. Ka Alla wi'i ngal ɗon al-haaqa, no woodi ko o faandi e mun. Ka o wi'i ngal ɗon ko ngal waaqi'a, no woodi ko o faandi. Ka o wi'i ngal ɗon zalzala, no woodi ko ngal tindini. Kala innde e inɗe darngal ngal, hino ardi e kulaleeji e fiyakuuji tindinayɗi alhaali maggal kanngal darngal ngal. Izan hay journaliste jo, ka radioji privéji ɗoo, so ɗuɗɗinii wowlugol huunde, haray haqqil waawataa salagol wooden nden huunde ɗon. Ko honno non Alla ɗuɗɗiniri wowlugol fii darngal, tawi hiihi woɓɓe goo waɗay e ɗiɗi e fii maggal? Ko ɗun waɗi joomiraaɓe gannde ɓen wi'i wonde en anndu e ko wi'etee darngal ngal kon, Alla no mari gunndooji e hikmaaji e nder maggal. Bi maanaa, fii hen ɗun Alla wi'iri yo darngal daro, fii hen ɗun o tagiri darngal ngal, ko fii hen ɗun o darniranta darngal ngal. Joomiraaɓe gannde ɓen wi'i hikmaaji ɗin e gunndooji ɗin no ɗuuɗi, kono ɓe joopii ɗiɗi. Ɓe joopii ɗiɗi e majji. Ɓe wi'i aranun ɗun, ɓaawo Alla yewtii fii darngal ngal ka Qur'aana, heeferɓe yeddunooɓe Nelaaɗo ɓen, ko honɗun ɓe wi'unoo? Ɓe inni, "Laa taquumu saa'a." Bal woɓɓe e maɓɓe waɗi annafyul abadi, ɓe wi'i, "Lan taquuma." Ko ɗun non ɓuri mettude Alla. Kayfa al insanu yuqawimu qarara rabbihi subhanahu wa ta'ala? Ko honno goɗɗo waawi dartorde décision jooma makko? Hay président de la République o, so ƴetti veto, ko wiyetee kon veto en politique, bi maanaa lanɗo on no okka ka constitution leydi ɓe, haray ɓe wi'ay wano hitaande lanɗo on no mari feere ƴetteteende, o lanndotaako goɗɗo. Maa himo okkee lewru bee feere wootere nde o ƴettata, o lanndotaako goɗɗo. Maa ɓe inna duuɓi 5 bee himo mari veto, wano Amérique, kamɓe hitaande bee président maɓɓe on no mari veto. Wano France, lebbi 6 bee himo mari veto. Wano enen Lagine ɗoo, naa fii veto wowletee, toute chose est veto en Guinée. Puisque lamɓe ɓen ka meɗen gaa, laamiiɗo woo ko kontata yimɓe ɓen ko runde. Ko ɗun waɗi lanɗo men diisotaako conseil, lanndotaako assemblée, lanndotaako karamokooɓe, bal karamokooɓe leydi ndin ko ɓannaama woo ka ñaamugol sadakaaji. Ko ñande maaro hirsaa woo, na'i hirsaa woo, ɓe inna karamokooɓe yar du'o, ɓay kamɓe kadi hino anndaa kamɓe ɓuri suusude Alla, ka Alla yeddaa woo, ɓe ara ɓe takka ɗon Faatiha laabi ɗiɗi. Ɓe ɓeyda huɓɓugol yiite ngen. Enen ka leydi men ɗoo, ko ɗon karamokoojo anndaa. Badalan minal buldaanil ukhra, ɗun no serti e leyɗe goo, so on ndaari wano Senegal, on ndaari Mali, on ndaari wano Sierra Leone ɗoo, Sierra Leone e Liberia ko leyɗe heeferɓe, kono karamokooɓe leydi ndin ko lanndeteeɓe, consulteteeɓe, wano Sierra Leone. Ndin leydi e wawde no ndi wa'i non, karamokooɓe ɓen ko wi'etee Supreme Islamic Council on, Ligue Islamique on no mari jullere ka assemblée, Ligue Islamique on no mari jullere ka parliament, ka palais. Kala nde ɓe tummondiri, karamokoojo goo yahay lontoo karamokooɓe ɓen. Si fow wowlii haa ceerno on maaki ko ko o wi'i kon ko ɗun jiccata. Enen Lagine ɗoo ko nde sadakaaji bile e ndure hirtaa woo, ittaa woo ɓe na karamokooɓe ɓen aree ñaamon du'o ɗon. Ko ɗun waɗi karamokoojo Lagine, karamokoojo Lagine no wa'i wa saafaandu weelaandu. Ko ndu adii hawrude e mun woo ko ɗun ndu hoccata. Ko ɗun waɗi saafaandu kañun ñaamay ɓikkoy mun koy. Ceernoojo Lagine, ɗa anndi kulloy koy fow ko suusi ñaamde ɓikkun mun woo ko saafaandu. Ko ɗun waɗi karamokooɓe Lagine ɓen, ko yo Alla ɓeydu en faabaade. Alaa hay nokku ka ceernoojo hittiniraa fii muuɗun Lagine ɗoo, sinaa ñaamo ñiiri sadaka. Ko ɗun waɗi leydi ndin no wa'i non. O wi'i wonde no jeyaa e ko darni darngal ngal, ko ko heeferɓe ɓen wi'i kon darngal ngal darotaako, Alla kadi wi'i, awa min kadi mi darnay ngal. Ibtaalu za'mil kuffaar bi anna saa'ata laa taquum. Alla bonnitiri aaƴannde maɓɓe nden wi'ugol ngal daroto. Nde ɓe wi'unoo laa taquumu, ɓe wi'i, eɗon anndi Nelaaɗo no yewta fii darngal, Umayyatu bun Khalafi mo jinda Makka, o wi'a, "Ajaban li haadha sabi." Ko non yeddooɓe goonga ɓen fow ko non wowlirta. O wi'a, "Mi ŋalɗii e kun paykun wi'eteekun Muhammadu ibnu akhiina, ɓiɗɗo musiɗɗo men on, yaz'umu bi annana iza mitna bu'isna." Muhammadu, o ɓiɗɗo musiɗɗo men, ɓinngel men, no yalti no wi'a ka saare ɗoo, si en maayi en immintinte. Allah tabaaraka wa taala jippini aayeeje ɗen, Yeeto ɓe, "Latub'asunna, ko bee immintineɗon. Summa latunabba'unna, ko bee humpiteɗon. Bima amiltum, kon ko gollaynoɗon." Idan daragol darngal ngal, si heeferɓe ɓen tiirii, ɓe wi'i ngal darotaako, Alla le no fodunoo ngal daroto, si luttirii non ngal daraaki, haray ko hombo woni fautif? Goonga ɓeya? Haray Alla woni fautif, haray Alla woni ɗaynitiiɗo, haray Alla yani. Ɗum non, Alla waawataa deesidude, Alla deesidataa huunde, jeyaa ngel daroo sakko nden huunde ɗo luttana ngel. Ko ɗum waɗi Alla wi'i bee darngal daroo, si ngal daraaki, haray ɓe liɓii Alla, Alla wi'i mi liɓay on. Goo. Ɗiɗi, no jeyaa e ko darni darngal ngal, raddul mazalimi ilal mazlumin. Yimɓe wonaaɓe tooñeede ɓen ka hoore leydi ɗo, bee Alla jonnitoya ɓe haqqeeji maɓɓe ɗin. Goɗɗo ara, gaara otowal mum, fusa baafal portaywal ngal, fusa baafal salon ngal, naata ka salon, fella haa suudu ndun haaɗa, yana e rewɓe ɓen, jiloo telefonji e jawle, yiltoo kadi fella patron on, mooɓa kala ko faalaa yalta. Rewɓe e fayɓe wulla ɗon haa sakkitora honɗun? Deƴƴugol. Yaltira nin aduna ɗo. Goɗɗo ara gaara otowal mum soka haa moƴƴa, goɗɗo ara huɓɓina ngal yaada e maggal. Goɗɗo yaltida e motooru mum, fotta e goɗɗo on fenkoo mo, o yana to, o ƴetta motooru makko ndun o yaha. Goɗɗo itta jawdi mum resa, dewgal sunna e farilla, goɗɗo waalanoo on debbo. Si o fuɗɗike wolde, ɓe na accu haa nanngidaa ɓe. Sifa ko ko woni feƴƴude Kaporo Rail. Kala ka yiltirɗon fii problème Kaporo Rail on, gouvernement Lagine on himo annere. Wallahi, si yaaraama, hara ka sharia yaaraama, on taway gouvernement Lagine on ko foti fii Kaporo Rail. Wonaa ittugol yimɓe ɓen Kaporo Rail woni ella on, kono yimɓe ɓen ittiraa ɗon non, e ɓee ittuɓe yimɓe ɓen ɗon, ko honno ɓe waani yimɓe ɓen? Ko ɗiɗi ɗi woni ellaaji ɗin. Kala hoɗuɗo e leydi ndi gouvernement jeyi, maa ko wi'etee ko leydi ndin kafi kon, parce que kala tummun leydi wi'eteendi zone d'état. On faami? Tawa tampon état no e hoore mum, président mo jeyaa nden tumbere, ministre jo jeyaa ɗon, a jeyaa ɗon, mi jeyaa ɗon, ɓiɓɓe leydi ndin fof no fota e ɗon. Masalan, fewndo Kaporo Rail liɓaa 98. RTG on ka darnaa ɗo, on radio télévision guinéen ɗon, ɓiɓɓe leydi ndin fof no kafi ɗon, fof no nafitorde. Kono e hino problème o, ka woni ɗon. Ɓee ministirɓe wonɓe daraade liɓa cuuɗi miskinɓe Kaporo Rail ɗo, ɓee fof no cikki cuuɗi mum e leyɗe harmuɗe darnugol. Ɓee fof no darni e zone réservée ji, ko maɓɓe ko memetaake. Bal président jo Lagine ɗo, ƴette laami ɗon fewndo ɗo, le professeur Alpha Condé. Il voyage combien de fois? Il gaspille combien de nos francs? Hombo woni mo lanndaade honto ɗi iwi, honto ɗi woni yaade? Hombo suusi lanndaade? Donc, leydi ndin, ko kala wonɗo dow hara woni kullul buruure e hoore toso koy koy ley gaa. Bon, e noone on kadi, wi'en kadi Kaporo Rail darnaama. Ko honto o gouvernement wonnoo? O hari gite makko no ombi haa ɓe ɓiɓɓe ndi leydi ƴetti jawle mum, darni. No anndirɗen non cuhun no mettiri heɓirde Lagine ɗo. Ɓay wallahi ko kaso, e kata, e nawnaare e heege ɗum no weli heɓde Lagine ɗo. Kono suudu welaa heɓde ndi. Aduna Allah on fof si on jindi, kono non ɓe wi'i wo mo nannganaari ƴamal, o anndataa doole koto makko nden ka ɓeynguure makko. Mo fuɗɗaaki suudu, o anndataa jon suudu ko ngorɗi kon e ko wakkili kon. Goɗɗo ñeeñina no Guinée ɗaɓɓirta jawdi non, ka diaspora, ka yaasi, e nder ga, ɓay pellet suudu liɓaama Kaporo Rail, chambre nayi e salon. Yummiraawo darnuɗo ɗon on ko kaaƴe e koccu o piyi, o tappi haa o heɓi ndun suudu ɗon. Mi yi'i goɗɗum ko hawni Angola. Angolais ɓen, miskinɓe leydi ndin, si ɓe faalaama darnude, faalaaɗo suudu Angola ko honno o gerdata? Meɗen iwi Luanda, meɗen yaade Malange, saare maɓɓe nde 420 kilomètres de la capitale. Yaltugol Luanda, Viana, yaltugol capital ngal ɗon, mi yi'i baarakiiji, cuuɗi toolji no waɗaa. Mi lanndii wonnooɓe doginde ɓen, Alhaji Ismaila Miti. Min, Alhaji Ismaila, ko honɗun ni e cooyi ni? Ɓe wi'i Angolais ɓen ko nin ɗaɓɓirta suudu, cuuɗi. Si neɗɗo on o tampi haa o heɓaali suudu, o ƴettoya woni toolje e leɗɗe, o wara o cikka e leydi gouvernement on. O waɗa ɗon barakil ka o waalo. Si laamu ngun ari wi'i, "Ko hombo woni ɗo?" O inna ko mi. Ɓe inna ko honɗun honnumaa ɗo? O inna mi alaa ka mi hoɗa. Ɓe inna wa iwɗo may men jonne suudu. Ɓe darnanoya mo suudu, ɓe ndaara si mo gollude, ɓe darnira capacité makko, ɓe inna gollu yoɓa gouvernement on hay si ko e nder duuɓi 20. A yi'ay goɗɗo no fuɗɗi no yoɓde suudu Angola, taa ko ɓiɗɗo makko on lannitoyto yoɓugol. Sénégal ɗo la même chose, leydi wi'eteendi ko njaare ndi alaa sinaa tiga. Gouvernement on ara e darna citéji, ndaara mo bee e capacité mum, hunnanoowo chambre salon ɓe jonne. Yoɓa luwaasi duuɓi 3 maa 5 maa 7, suudu ndun wontane. Haray tawa étage tawa mo senda. Oo ɗoo no jeyi chambre salon, oo ɗoo no jeyi chambre ɗiɗi e salon. E immeuble gooto on hara mo bee e appartement mum kañum jeyi. No mari titre foncier, no mari plan de masse, no mari donation d'État. Ko ɗum wiyetee wallugol. Ko ta aduna on fewndo ka ɓantugol, tawa enen ko e liɓugol fewndi ɗen. Bal mo ndaari ndi leydi Lagine no ndi waalori ni, o tawa e memugol suudu goɗɗo hay Conakry, hay Kalum ko e jofoyaagal jeyaa. Puisque buruure e pelle ko Lagine jogii kon ɗoo ka kulle maro e ka bomɓe maro. Si tawiino hannde nii ni hara laamu ngun ɗoo, ɓee wonɓe en laamaade na jarribaaɓe, na en jarribaaɓe, ngal capital aranol ngal ɓuranooma e Conakry ɗoo. Puisque ndaare Basse-Kotto ɗoo, nanngon ɗoo, dow Kagbelen ɗoo, haa memoyon Kola Buññi, ndii leydi waaliɗi ɗoo alaa ka capital labirtewa ɗoo. Tout plat. On faami? Enen eɗen ukkii ɗoo e ɗii guyanji, e ɗee pelle ɗoo, e ɗee gayɗe ɗoo, otooje no yula e pelle ara wara yimɓe, naata e cuuɗi yimɓe, kuuranji no waɗa maas, rien n'est organisé, yimɓe ɓen hay wonkiiji maɓɓe ɗin no maasude, wallahi, hakkee ko tampa. Taa ko ɗoo kadi fewndorɗen kadi liɓugol suudu, ɗum c'est gauche. Kamɓe anndi ko warri ɗum, kono non wallahi lazim, kala neɗɗo fijirɗo baarugol laawol ka yimɓe woowi rewde, tawa naa e tumbere makko ɓe waɗi ɗatal, laawol anndaangol woowaangol, Alla baaray mo ngurndan ɗan. Kala tiindiiɗo liɓugol cuuɗi miskinɓe, Alla liɓay mo. Ndaare Ibnu Mambak, qissa on no ka Kabaa'ir, oya lanɗo arnooɗo tawi yummiraawo no ƴetti huuka, ko wiyetee huuka ka Arabu, ko wiyetee baaraka. Yummiraawo on alaa hay nokku ka waala, o ari o ƴetti baarakiiru, o baki e palais on, palais présidentiel on. Lanɗo on kiikiiɗeere no waɗa promenade, o wi'i, "Ko hombo baki ɗum o ñooge ɗo e palais an on ɗo?" Ɓe inni ko yummiraawo torotooɗo o. O wi'i, "Fittanee lan ɗum itton ɗo." Gardiiɗi ɗi yani e mum, fitti haa laaɓi. Yummiraawo on aroyi kiikiiɗe yo soru, wi'i, "Honto baarakiiru an ndun woniri?" O jindi, o taari palais on, o yi'aali ndu. Goɗɗo wi'i mo, "Naa ɗo ndu wonnoo." Gardiiɓe fitti, itti. Lanɗo wi'i yo ɓe ittu. Yummiraawo inni, "Awa lanɗo on waɗii ɗo ko anndaali. Ɓay mi toroto Alla e hoore makko, mi lanndoto Alla lannde ɗiɗi. Fannii o jaabaaki lan, miɗo jokkude mo." Yummiraawo on fewtiri qibla, o wi'i, "Alla, ko an waɗi lan miskiino, ko an waɗi o waawuɗo. Alla, min mi yaltii toroyagol ko mi ñaama, o no hebbini ko ñaama. Alla, mi bakii cuhun an kun e nduu suudu makko ɗoo, ka mi ɗuwoo. O arii, o waɗii doole makko ɗen, o liɓii cuhun an kun. Alla, honto wonnoɗaa haa ɗun waɗi? Tawata hari a alaa ɗoo. Min ɗoo mi alaa affaire min e lanɗo on. Alla ko an liɓi lan suudu ndun. An accuɗo haa ndu liɓaa on, hino hakkunde men enen ɗiɗo." Allahu tabaaraka wa ta'aala noddi Jibril, o wi'i, "Jibrilu, muncidanan palais lanɗo on, kanko wo, gardi wo, lamɓe makko wo, e ɓeynguure makko nden fow halkidaaɓe nde wootere." Ndaaree Gaddafi, annduɓe taariika, annduɓe ko wiyetee ko jogiiɓe ko wiyetee lien e mediyaaji ɗin fow no anndi on to Gaddafi heɓi. Gaddafi ko heɓi Libi ko e jurol ndii leydi wiyeteendi Benghazi. Ɗon anndi ɓe mari saare ɓurnde janɗude nden e Libi, ko ɗon pétrole on woni, ngaluuji leydi ndin ko ɗon woni Benghazi. Ɓay o laamike, ko ɓen adii opposaade hoore makko, ɓe wi'i, "A warataa kaawu maa laamoɗaa men." Wallahi, Gaddafi waɗi hélicoptère je, yahi junji ɓe conndi, ko conndi o wariri ɓe. O jippini gardi, kala doguɗo laawi, o nangi ɓe. O wari yimɓe Benghazi ɓen, o mehi fii maɓɓe, o jaasini ɓe, o watti ɓe pakum. Tawi ɓe alaa accès naatugol ka l'armée, ɓe alaa accès wonugol police, ɓe alaa accès wonugol ministre. A yi'ay no gouvernement makko on 40 ministres, hara ko ɗiɗo yi Benghazi. Tawi non ko ɗon ngalu leydi ndin woni, ko ɓen kadi ɓuri wakkilaade e leydi ndin. Allah tabaaraka wa taala acci mo ɗon. O waɗi ko o faala, yi'ay no cortège Gaddafi no feƴƴa, ɗum kan enen Lagine majjaaka, e yii ko wani ɗo kon ka. 300 pick-up. 300 pick-up, hara no waɗori gardi e larmuuji e radarji muɗum. Palais makko on hay julle jooɗeteeɗe ɗen, bordokenje gardiiɓe makko ɓen haray no waɗa radar détectoire, ko anndina wonde bonɗo no arde. Ko ɗon ɓe ari ɓe soofini mo, ko e tiyowol ɓe sottoyi mo ka. Ko e tiyowol o sorta. Ɓe Pullo Fuuta wi'i mo waawi yo waddoy. Sabu waawuɗo on no waawi kala waawuɗo. En torike Allah tabaaraka wa taala ɓe miskinɓe lorraaɓe, ɓe lorra ko laaɓi pos. Goo ka maɓɓe ɓe darni. Ɗiɗi, tawata hay gooto yahii ɗon cikki birkiire ka pororaay, tawa ko e koyɗol o darni ndun suudu. Ko yaqazatan o waɗi ndu. Police on no ɗon, gendarmerie on no ɗon, justice on no ɗon, habitat on no ɗon, quartier on no ɗon, commune on no ɗon. Et puis ministère on ɗon haa ɓe miskinɓe ari ñappi koye cuuwoy maɓɓe ka ɓe sora. Depuis combien de temps? Wano kippeede wiyaama cuuɗi no ɗon, ko ɗi darniraa matériel on ko sili soodiraa, ɗum ko fewndo Sékou Touré. Yimɓe ɓe mooɓi yee ka justice fii wullitoyagol e hoore gouvernement, ko ɗum sariya on wi'i. O démocratie tappaleejo jokkaaɗo ɗo, o himo mari ko wiyetee tugaale tati, ko wiyetee le pouvoir exécutif, le pouvoir judiciaire et le pouvoir législatif. Ko non kamɓe ɓe wi'i. Pouvoir judiciaire on ko si lanɗo leydi ndin bonniima, hiɗa mari haqqe wullitoyagol an e président on ñaawiton. Si gouvernement on tooñiima, a wullitoyto avocat ma on e avocat d'État on tummodira, ɓe ñaawa. Pourquoi yimɓe Kaporora e ɓe yehi wullitii ka justice, avocat gouvernement on yiyaaka, représentant porte-parole gouvernement on yiyaaka, ni le président, ɓeya jooɗoy ka baarowal haa juge on inni hootee, men tawoyay on ka mon, men yeeto on ko décision on mo ƴetta. Ko nde ɓe arti ka maɓɓe kippeede, ɓe imminoy délégation ari waɗi réunion quartier, ɓe inni tigi tigi on men ñaawi ko laamu ngun mari goonga. Hanno ɓe tummbindira ɓe. Ça, c'est quelle justice, ça? C'est que ce pays-là est pourri par l'injustice. Ndi leydi meɗen ɗo ko ñolndini Lagine ɗo. Si Allah faabaaki, eɗen en freni taw. No hulɓini wota taw ko enen Allah wi'i, "Fa ayna tazhabun?" Ko honto fokkituɗon? Yo Allah wonu ballo. No jeyaa e ko darni darngal, ɗii tooñeeji wonaa ɗi tooñondireede. Oo ɗoo darnuɗo e leydi, État, o tooñi, yo itte ɗon, kono honno ittirte? Yo ittire ɗon wa banii Aadama, wota o ittire ɗon wa ñemetewal. Ndaaree hay ndowru, waroowo ndowru o huulanay. Waroowo ñemetewal huulanay. Si bareeru maa feetii, a huulanay ka wargol ndu. Wonaa banii Aadama jogitortee non, ay nay kullum buruure, tawa hay gooto haajaaka, kono Allah kanko e mo haajaa. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، استغفروا الغفور الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين. Caggal jarnugol Allah subhanahu wa ta'ala e du'anagol annabi meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yo Allah ɓeydu jam e kisiyee maɓɓe, kamɓe e ɓeynguure maɓɓe, e sahaabaaɓe maɓɓe ɓen, e kala julɗo taaɓiiɗo ka Islaamu taaɓande maɓɓe haa ñande Allah roni leydi ndin. O wi'i jiyaaɓe Allah, no jeyaa fa min usuli aqidati ahli sunnati wal jamaa. Ɓaawo nde annduɗen ko darni darngal ko gootel e piiji ɗiɗi. Go'o, fennugol heeferɓe wi'uɓe ɓen darngal darotaako. Ɗiɗi, jonnitoygol haqqeeji tooñaaɓe ɓen. O wi'i jiyaaɓe Allah, yen anndu no jeyaa e finde ahlu sunnati wal jamaa. Fii hen ɗum ahlu sunnati wal jamaa min baynil muslimin. Na'ishu fi zamanil fitna, aw zamanil fitan. Eɗen wuuri e zamaanu fitnaaji, laawi laawi ari. Hannde kadi kala wowloowo fii Islaam, wo bee o wowla fii sunna on, si ko goonga on o faalaa yo ɓantu hoore. Kala wowloowo fii julɓe, o wowlay fii ahlu sunnati wal jamaa. Limaza? Ko ɗum kadi Nelaaɗo wasiino en. Ɓe maaki hadiise juutuɗo, Irbaadu bun Saariya, hadiise makko on, ɓe maaki, "Wa man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathiran." Kala wuuruɗo e mooɗon, o tawoyte lurre heewuɗe, on fa sayara ɗon, ko bi maana o tawoyte. Wonaa yi'ugol tun, no woodi ɓe yaari ɗe lurre, kono ɓe tawaama zamaanu majje. No woodi julɗo ɓe anndaa wurin ɗe lurre no lorri. Sa nani julɗo no ina hey, terte. O laawi laawi fof ko Allah woni rewde. Shi'a ko julɓe, Tijjaani ko julɓe, Qaadiri ko julɓe, Mbile ko julɓe, Ndure ko julɓe. Onon kadi ɓe baye ɓen, onon kadi ko julɓe. Jikiri fof ɗum he terte ɗum fof yandi. Sa naniri kan julɗo, ko honno anndirta, ko honto placata o ɗo? Ko ɓe wi'etee ka Pular, anndaa hiiri weeti. Anndi ɓee ɗoo addaa tanaa waɗɗo on. O laawi laawe, al hizbiyatu fil islam ko fitna, ko bone moolanaaɗo. Allah no haɗi feccagol ngol. Nelaaɗo no haɗi. Nelaaɗo no anndini en waɗoyey. Waɗugol ɗum ngol ko dalil goongugol annabaaku makko. Kono non o jonnuno en kadi lekki kin, o maaki si ɗum waɗi warree nin. Jooni non, so tawi julɗo anndaa ɗum waɗi, no o woodi wano Gineeɓe ɗoo, sa wowli fii changement ɓe na terte, menen ɗoo no marsude, ɓay hanki min ittuno kooƴe, hannde kadi min itti kooƴe. Anndi kamɓe si ɓe ñaami futi, ɓe heɓi ñiiri loowaandi lanɗan ñalorma, ɓe ñaami cekeri waltundi kiikiiɗe, pour eux le pays est en marche. Kamɓe ɓe anndaa ko ɗum goɗɗo wi'i men ɗe balɗo kagbelen ɗo, o wi'i ko ɓuri moƴƴude Guinée fof ko e ukke batowal. Hara gooto accaaka. Naɓe cikkoye jippinoye Abidjan, acce ɗon yontere. Hara gooto tuggaaka haala mo bee jonne ko ñaama cippinoye Abidjan, acce Abidjan yontere. Bato wingi rondooɓe kadi naɓa ɓe Dakar, cippinoya ɗon, acca ɓe ɗon yontere. Rondoo ɓe artira Lagine. Ko wallahi e foccindira haa maayi. E warday. Puisque mo ɓe ndaara yo en nay nan ko a dugula ko an perdini. En warday. Si neɗɗo alaa ka o eɓɓa, si neɗɗo anndaa goɗɗum ngoo, sinaa ka o won ɗon, o anndataa ka o fewndi ɗon. C'est que yimɓe no Lagine ɗoo ko humambinneeɓe. Kamɓe si henndu ndun wifi bimbi, ɓe ñaam, ɓe itti kooƴe, ɓe soƴƴi, ɓe waldi. Kamɓe aray marsi, wota pinka aatu tun. Kamɓe aray leydi ndin hindi marsude. Anndaa hay nokku, anndaa fus, ko honno o waɗa? On faami? Accu tun yaha ka aéroport ɗo, Guinée jon iwa ka yaasi. O cippo ka avion, nannga mo, inna, "Comment tu as vu le monde?" O inna, "En Ceerno, yo Allah faabo en." Hay si ko Sénégal, Dakar ɗo yehi, o arti, ne, o feete. Wonaa fii non si Allah naɓii ma e leyɗe goo, a yii huuwondire yimɓe, nunɗal, yurmondiral, wallondiral, ɓantal. Ndaaru enen autoroute wal no nanngaa ɗo, autoroute Conakry capital ngal fof no fota e commune ji leyɗe goo. Si a ƴettii Conakry, a tumbi e nder Luanda, ko wano commune Biana on. A faami? Luanda no mari 14 communes. Kinshasa no mari 34 communes. On faami ne? Afrique ɗo, Afrique du Sud, capital ngal Johannesburg, hiɓe mari 16 communes. Enen e wola ɗo fii combien de communes? Cinq communes ka. On faami? Population Lagine on fof, o yona 25 millions yimɓe. Kinshasa no mari 13 millions yimɓe. Luanda no mari 9 millions yimɓe. Johannesburg no mari 6 millions yimɓe. Caire no mari 50 e goɗɗum millions yimɓe. Donc, ko en pattalunni yimɓe, ko en seeɗani e nder aduna o. Wano o ɓale, si a ƴetti o ɓale ɗo, a itti e ko rawni kon, ɓaleejo on no wayi wa tigaare si bugaama ka hollaande. Tigaare ka nder hollaande. Pullo kadi no wayi e nder ɓaleejo on, wa si a ƴetti meselal ɗo, a tuggi ka baaru a ƴawni, ko non fotete. Population aduna on no wooleede fii 17, hono no wooleede fii 7 milliards, 8 milliards yimɓe. Enen ko en 20 et quelques millions yimɓe. Donc, ko en seeɗani, kono fus kadi martaa. Leydi ndin janɗa, hindi weli gollude, ndiyan saaƴa e lebbi jeeɗiɗi. Ko lebbi 12 woni hitaande, lebbi jeeɗiɗi ndiyan saaƴa e Lagine. Ɗan accida en e heege e tampere. Ko ɗan gaynani en ko yoolugol cuuɗi, ko ka men ɗo tun nana ka ñooge wari yimɓe. Ay, penaale njane ko woni e leydi kon, leydi ndin alaa e nokku huuwondire bonɗe, anngal nunɗal, yeebugol hoolaare, c'est que yimɓe ɓen ɗo no way wati, ko ɓe yewtee kon fii Alla ɗum no way wa tindi e taari. Ko sikkitaare, wano Docteur Mamadou Wuri Bari e maakiri non, ɓe maaki yimɓe no nande fii Alla on, hiɓe yiɗi wowlooɓe ɓen, kono ɓe sikkitii ko wonaa wowleede kon. Wowlooɓe ɓe diina ɓen non no yiɗaa, almaamiiɓe ɓen no yiɗaa, hiɓe heɗeede. Almaamiijo juulta e Nelaaɗo yimɓe immo yalta. Bayaana si noddaama ɗo ko dukki yimɓe arata. Kono ko wonaa wowleede ko yimɓe no waɗee ɗiɗi e mum. Accidu goɗɗo e ngel maa, accidu goɗɗo e debbo maa, juuloowo hoora wowla fii diina, accidaa mo e jawdi maa, accidaa mo e tumbu maa leydi, a annday si ono gomɗini ko wonaa wi'eede ko ngaɗa to. C'est que ɓay hiɗen jogii faatunde e ndaɓɓay ɗo darodde, darngal ngal, ngal daroto, Alla wirnii fii maggal. Kala wi'uɗo no anndi fii daragol maggal, sinaa ko Qur'aana e Sunna yewti kon, joomiraaɓe gannde ɓen wi'i ko keefeero. Ngal mari maandeeji nder jami. Ahlu Sunnati wal Jamaa, hiɓe gomɗini, ɓe mari finde goongingol darngal ngal e goongingol kala ko humpitaa fii maggal immorde e Qur'aana e Sunna. Ɓe ƴettataa ko yewtaa fii darngal sinaa ko joli e Qur'aana e Sunna. E kadi, daragol darngal ngal, waktu maggal on ko Alla tun anndi. Kala wowluɗo e fii waktu maggal, ko wonaa ko ardi e dalil, haray o wonii fenɗo e hoore Alla. Wi'uɗo no anndi ko wirnii, on ko keefeero. Goonginɗo mo e wi'onde mo anndi ko wirnii on, on kadi ko keefeero. Teddinɗo fii makko ko faasiqiijo. Ɓe wi'i wonde no jeyaa e maandeeji darngal ngal, adden ɗoo hadiise gooto daroɗen, hiɗen dañi faatunde. Darngal ngal, maandeeji maggal on no feccaa pecce ɗiɗi. Hino ton maandeeji njani e maandeeji tosooki. Maandeeji tosooki ɗin no limaa teleren ɗi 23. Ko adaa linteede e maandeeji darngal tosooki ɗin ko nuleede Annabi meɗen Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nuleede makko no tindini maande darngal tosookere nden. Gila ɲande Nelaaɗo nulaa ɗon e darngal daraade, ɗun ko maande wonde darngal ngal fokkitii argol. Ko ɗun waɗi ɓe inna mo ko rasulun bayna yadayi saa. Ko Nelaaɗo heeduɗo, heeduɗo en e darngal ngal. Iwgol makko ngol ko maande darngal ngal woɗɗaa. Ko ɗun waɗi Allah wi'i, "Innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariban." Mo sikki hingal woɗɗi, Allah wi'i hingal ɓattii. Hay ko 1 milliard de duuɓi no fanɗi par rapport ko heddii kon e daragol darngal ngal, ɓuri fanɗude diini ko feƴƴi kon e ngurndan aduna. Ngurndan ɗan heddotaako wa ko feƴƴi kon hannde kadi. Junnitoto woni. Ɓe wi'i nuleede Annabiijo salam seedee ɗun ko maande darngal. Ndee deftere wi'eteende Kitaabu Shifa ka Imam Muslim, hadiise no nder ɗoo fii bonuuru. Ñannde goo, en alaa naatande ƴiyal ngal, goɗɗo gaynaako arno tawi bonuuru no hippi hoore dammol makko, o ƴetti hayre o fiɗi ndu, o raɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadiise on himo selli kadi. Ɓaawo ƴetti hayre nden o bukke bonuuru ndun, bonuuru ndun dogi daroyi to, ndu inni, "E moodi, an kadi a hersataa. Ataruddu anni rizqan saqahu Allahu ilayya?" Alla soggay arsike addana lan, mi nanga dammol, an ara raɗoɗaa lan, sendira lan e dammol ngol. O yawi, tahajjaba wa qala, "Azzi'bu yatakallamu bil arabiyya?" Ene bonuuru a wowlay Arabu? Bonuuru ndu inni, "Ɗun ɗoo no ŋalɗini, bee mi wowla Arabu. Alla nelda lan dammu, mi yana e kun ara sendira lan e makko. Hilta bayni wa bayna rizqi. A heedi hakkunde an e arsike an on." On tuma gaynaako o wi, "Bonuuru, mi ŋalɗi e ma." Bonuuru mi inni, "Ko an mi ɓuri ŋalɗude e mum. An hiɗa ari himmiri ndu ngol dammol maa ɗoo, hiɗa yejjiti nuleede ɓurnaaɗo tageefo ngon hakkunde mooɗon ka saare mooɗon Makka. O nulaama hannde, an hiɗa ari hinni fii dammu, wonaa fii wallitagol mo hinniɗaa." On tuma bonuuru ndun wi'i, "Awa hannde kadi hittin ko hittintaa woo hakkunde makko ɗoo e darngal ngal, ilay woni." E ñannde goo, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ñannde ɓe jibinaa, ɗun ɗoo kadi jogii riwaaya, wonde leydi ndin e kammu ngun pooɗondirno e yewtere. Kammu ngun inni, "Hey, fayo leydi, ko honɗun marɗaa immorde e moƴƴereeji? Miɗo ɓuru maa. Ko min dayginta, ko an niɓɓinta. Min ko ka an gaa naange woni, lewru ndun ko gaa, koode ɗen ko gaa woni, cuɗaari ngurndan ko gaa woni, henndu ndun ko gaa woni iwrude, ndiyan ɗan ko gaa woni iwrude. An leydi ndin ko a neldeteeɗo tun, fus a gaynataa." Leydi ndin deƴƴi wano duuɓi 40. Ñannde goo leydi ndin ewnii kammu ngun, ndi inni, "Hey, ko ayyo kammu, accii mi lanndo ma, hiɗa lanndinoo lan lanndal, mi hersi. Wi'uɗaa hiɗa mari naange, hiɗa mari lewru, hiɗa mari koode, hiɗa mari ndiyan, hiɗa mari henndu, aljanna on ko senngo dow ton wontiri. Moodi kammu, hari a ɓurii lan, kono hannde mi ɓurtike ma. Enee kammu, a nanii wonde ɓurnaaɗo tageefo on jibinaama ko e hoore an o jibinaa?" Kammu ngun inni, "Hombo?" Leydi ndin wi'i, "Muhammadu jibinaama e hoore an. Ko marɗaa kon fow wontii zéro. Kala naatoyoowo ka aljannaaji wonɗi ka maaɗa ton, ko sabu ɗoftagol o. Naange hannde kadi si jalbii, nge nafii, mo yettiraali Alla jokkugol o, haray o dullii neemaaji maa ɗin. Idan hey ko ayyo kammu, mi ɓurii ma." Ɓe wi'i kammu ngun hersi, ngu yoosi, ngu wi'i, "Wallaahi leydi a ɓurtirii lan, sabu jibineede aaden gooto e hoore maaɗa." Ɗun woni Annabi meɗen Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leydi ndin wi'i, "Hey ko awa on non jibinaaɗo e an, ko maande darngal hannde kadi woɗɗondiraa." Maandeeji ɗin no ɗuuɗi, njani ɗin no ton wano feeñugol Imaamul Mahdi. Mahdiyu ko problème moolanaaɗo hakkunde nde fedde wi'eteende Shi'a e Sunna. Kala ko nanɗon Shi'a no yewta fii Mahdi ko fenaande. Kala ko nanɗon jaahilu suufi yatakallam fil Mahdi, fa'lamu bi annahu kazzabun. Ɓe yimɓe, yimɓe laawi laawi, hoyɗooɓe Alla, yiida e Nelaaɗo, yagazatan la manaman. Kala ko nanɗon hiɓe wola fii Mahdi, wota on ƴettu. Ɓay ɗon anndi Mahdiijo goo no kenen nden ɗoo. Pullo Fuuta wi'itiiɗo ko Mahdi. Oo ɗoo Mahdiijo mo Islaamu yewti fii mun on ko taaniraawo Nelaaɗo. O jibinte, o waɗoyee bay'a Makka, o laamoo leydi ndin duuɓi 7, o hebbinani nunɗal. Ko kanko kadi Alla waɗoyta ko haɓidata e Ya'juuja wa Ma'juuja, o lanna fii maɓɓe. Kanko e Annabi Iisaa ɓe tawtindiray ka hoore leydi ɗoo, Mahdi wona ɗoo duuɓi 7, o faatoo, o wattinee, Annabi Iisaa kontina laamu ngun duuɓi 40. Annabi Iisaa wonta ka hoore leydi ɗoo si darngal ngal daroo. Annabi Iisaa ko teleren Dimashka, Suuriya, ko ɗon o jipporoytoo. O jippoyto hara ko neɗɗo moƴƴo, taalibaajo, karamokoojo, o ardotaa wa annabaajo. Annabaaku makko lannii ñande Nelaaɗo nulanoo. Almaami Mahdiyu kadi julnay Annabi Iisaa darɗe ɗiɗi, waqtuuji ɗiɗi, woɓɓe wi'i ko subaka e futuro, woɓɓe wi'i ko jumaare e subakaare. Ñande o jippii Dimashka, o taway julɓe ɓen no waɗi, no hebulani jihaad haɓugol Dajjal, Masiihu Dajjal. O ara o juula ɓaawo amiir on, o ƴetta kaafa, o wontida e julɓe ɓen, o haɓa Dajjal, kanko Annabi Iisaa warata Masiihu Dajjal. Ɗon anndi non Dajjal ko fitna moolanaaɗo. Si ɗum waɗii duuɓi 40, Annabi Iisaa faatoo, o wattinee Madinatul Munawwara, leydi ndin fottondiray, o wattinee hakkunde Nelaaɗo e Seydina Abu Bakr. Si ɗum ɗon non waɗii, on tuma non daabe wa man feeñoyee, himba ƴakka yimɓe, himba ɲaama. Ɓaawo ɗum non, curki kin kadi jippoyoo. Kammu ngun fof, explosion waɗa, curkiwil waɗa e aduna on, e refti ɓaawo ɗum non, yiite ngen yaltoya, ko ngen ɗon soggoyta yimɓe ɓen ilal mahshar, ila ardil mahshar, yimɓe ɓen tummodoya ka darngal fii ɲaawoore verdict final on. Nden ɲande haray liɓɓe kafororaaɓe ɓen no ɗon, kamɓe e liɓanaaɓe ɓen. Kortanooɓe e kortuɓe ɓen haray no ɗon. Gouvernement Lagine on haray ɗon ɗon, on waɗaa tuuba, on waɗaa paɗe, on hippaaki kufune. Gardi alaa ɗon, béret rouge alaa ɗon, finkaari alaa ɗon, mo bee no daroyi no neene mum heɓirnoo ɗum non. Allah tabaaraka wa taala jippoo o ɲaawa. Wa jaa'a rabbuka wal malaku saffan saffan. Nden ɲande mo yaadi ɗon e haqqee goɗɗo tawi ɗum hettaaki Ceerno, kanko anndi no gerdoyaa, ko e moƴƴereeji maa ɗin rewoytee maa boneeji maɓɓe ɗin jonneɗaa. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. استغفروه الغفور الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. En torike Allah tabaaraka wa taala, yo Allah lontinan bonnanaaɓe ɓen. Yo Allahu tabaaraka wa taala jonnitu ɓiɓɓe Lagine haqqeeji maɓɓe. Yo Allah fewnu ɓe yeesooɓe. Yo Allah fewnu ɓe waɗa ɓe yurmeteeɓe. Allah tabaaraka wa taala dandu en ƴagganɗe ɓe. Yo Allah dandu en ɓe tooɲude en. Sabu tooɲe ɗen ko niɓe yawmal qiyaama. Yo Allah fewnu ɓiɓɓe Lagine. Yo Allah moƴƴinan en battane men on. Baabiraaɓe meɗen e karamokooɓe meɗen wuliiɓe, yo Allah hinno yaafo. Yaltuɓe fii ganndal, yo Allah okku ɗum gannde hulirɗe Allah. Yaltuɓe fii ɗaɓɓere jawle, yo Allah okku ɗum jawle laaɓuɗe dagiiɗe ko Allah rewiree. Ko leydi meɗen ɓantiree, ko surroroɗen. Yo Allah tabaaraka wa taala hiwan en suddiiɓe men ɓen. Yo Allah hiwan en suddiiɓe men ɓen. Yo Allah reenan en teddule mawɓe meɗen ɓen. Yo Allah hiwan en leydi Lagine ndin. Yo Allah fewnan en sukaaɓe meɗen ɓen. Yo Allah fewnan en lamɓe meɗen ɓen. Yo Allah tabaaraka wa taala suran en karamokooɓe meɗen ɓen ga e wittereeji ɗin. Yo Allah ɗuytu ndeereraaku ngu, yo Allah ittan en ɗum. Yo Allah waɗu en yondiniiɓe, muññiiɓe, surritiiɓe. وصل اللهم على نبينا محمد وآله وأصحابه وسلم. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. تراصوا واستقيموا وسدوا الخلل يرحمكم الله. الله أكبر. سبحان الله. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أستغفر الله، أستغفر الله. أستغفر الله. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ay, weltanii Allah subhanahu wa ta'ala, en jarnii ceernooɓe meɗen ɓen, en jarnii Allahu hokku en faamu, e ɓeydangol en kulol Allah, ko wonira tilfondira e geɗe ayde Qur'an, arsika e gollitirgol ko yamiraa kon e muɗum, ganda en masiibooji laamu ngu, ko wi'aa kon. Haray eɗen jogii fatunde, haray ɓure no ka juulirde buuɓe ɗa. E maa ko ɗum haray ko juula, juula, juula. اللهم اغفر لحينا وميتنا وذكرنا وانثانا وصغيرنا وكبيرنا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام وتوفه منا فتوفه على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجرها ولا تفتنا بعدها ولا تضلنا بعدها. اللهم اغفر لجميع موتى.